El bosque del Chocó, que por mucho tiempo fue conocido como la selva occidental del Ecuador, alberga en sus comunidades a un grupo de científicas locales, cuidadoras del legado de la siembra de las canoeras, sus especies, beneficios y las encargadas de transmitir sus conocimientos a las nuevas generaciones. El río Cayapas es un elemento central de la región, sirviendo como vía de conexión para las comunidades de Santa María y Telembí. Santa María, ubicada en el cantón Eloy Alfaro, parroquia Atahualpa, es el hogar de los indígenas Chachi y la comunidad afro, mientras que Telembí es una comunidad del cantón Eloy Alfaro, con población netamente afro. Para mí las canoeras son algo favorable, porque uno ahí siembra todas sus plantitas y cuando necesita uno nomás va ahí, agarra y ya hace lo que va a hacer, sea para la medicina o sea para preparar su comida, que uno agarra sus cosas de ahí de la canoera, algo que lo favorece a uno porque rápido lo que uno busca lo encuentra. Conocidas en épocas pasadas como azoteas, son estructuras de madera o caña guadúa, elevadas a 1 metro del suelo, en donde se cultivan plantas alimenticias y medicinales. Permanecen ubicadas frente, junto o detrás de sus casas, siendo este su recurso y fuente confiable cuando se trata de preparar sus alimentos o aliviar un malestar. Mucha lluvia. Ella es abuela, vaya para allá. Abuela. Hola, usted es abuela. Usted tiene ahí cebolla. Allá porque no quedó cebolla allá. A ver, ¿cómo es este? Esto es como ajo. El Espíritu Santo, el discancero, el paico, una hierbabuena, el poleo. Tenemos la chillangua para darle el sabor a la comida. La albahaca también es para la comida. La albahaquita. También tenemos el cacao, que sirve para muchas cosas. Hoy día se lo comercializa. También tengo la cebolla para la alimentación, el orégano. También se tiene la menta de huasca. Correcto, la ruda es una planta medicinal. Destaca con su aroma intenso y su valor medicinal, usada para aliviar malestares y como símbolo cultural de protección. Esta especie representa la unión entre salud y tradición. Mujeres como Betty, Cindy, Seida o Carolina son las guardianas de ese conocimiento. Gracias a ellas sabemos que la ciencia también se hace desde la memoria y por supuesto la práctica. El proyecto Canoeras Afroecuatorianas nace de la necesidad de preguntarnos si es que los conocimientos de las mujeres afrodescendientes en esta zona pueden interpretarse desde puntos de vista distintos a los de la tradicionalidad. Y no es que la interpretación de la tradicionalidad sea pequeña o no tenga valor.
el asunto es que no resulta suficiente para comprender el desenvolvimiento de las comunidades afroecuatorianas en su concepción de comunidades contemporáneas. Es por eso que el proyecto surge de esa pregunta, si es que las canoeras afroecuatorianas pueden constituirse en un territorio particular que requiera de la investigación de su propia identidad y organización sociopolítica, que hay más allá de la sanación y existe una política del ciclo de la vida, muerte, vida atravesando estas comunidades. Esas son las preguntas, las inquietudes básicas de los que nace este proyecto. La hipótesis ha sido confirmada. Hemos demostrado que las canoeras no son simples huertos ni adornos de jardín. Son territorios vivos de ciencia, memoria y futuro. En ellas, cada semilla sembrada guarda un experimento. Cada cuidado es una observación. Cada transmisión de saber es una lección compartida. Nuestras científicas locales, madres, abuelas, tías, jóvenes, practican un método científico propio, enraizado en la cultura, en la vida y en la espiritualidad afroecuatoriana. Mi nombre es Nubia Medina Ortiz, tengo 50 años, soy de aquí de la parroquia Telembí y pertenezco a este sector. Las canoeras que yo tengo sembradas, digamos, me enseñó mi mamá a sembrar las canoeras y por eso yo seguí el camino de ella. Y ahí siembro las plantas porque siembro es para alimentos y medicinales, las que tengo en la canoera. Nubia, en su canoera, al igual que otras científicas locales, cultiva diversas plantas para el bienestar de su familia. Entre ellas, destaca la albahaca, reconocida por sus múltiples variedades y nombres. Estas 3 variedades de albahaca, cultivadas en las tierras fértiles de Esmeraldas, no solo enriquecen la gastronomía local, sino que también son un reflejo de la diversidad botánica que caracteriza a la región. Se evidencia que la ciencia trasciende los espacios formales y se expresa en la práctica cotidiana de las comunidades. El reto ahora es asumir la responsabilidad de preservar y fortalecer estos conocimientos, incorporándolos en los procesos educativos para que permanezcan vivos en el tiempo.